Les essais d'AMD, c'est un peu comme un escape game, sauf que là, c'est pas pour sortir, c'est pour rentrer en fait. Vendredi, 8h. On se dépêche, on est à la bourre pour aller chercher les tables et les bancs pour toi, mon copain. Je sais pas si tu me vois, mais moi je suis à l'arrière de ta camionnette parce qu'il faut tenir les bancs. Je vais pas t'appeler. Super content d'être ici avec l'autodiffusion. Donc il y a un commandement depuis des années. C'est lundi, c'est lundi. Ah bah non, c'est maintenant. Que vous nous rejoigniez sur la ligne de départ. Pilote, accompagnant, tout le monde. Ça va mieux. Déjà sur la ligne de départ, vous avez nos guests qui rentrent sur la ligne de départ. Les minimaux, d'ailleurs, je sais pas si on dit gâché ou gasqué. Gâché, c'est gâché. Je veux du monde sur la ligne de départ, s'il vous plaît. À toutes les équipes, nous sommes prêts pour l'ouverture. C'est parti, terminé. On y va. C'est parti, les pilotes sont là pendant 2 jours entiers, on va s'éclater. Ça sent l'essence et la liberté. On est ensemble pour partager de l'adrénaline à volonté. Aujourd'hui, personne ne veut s'arrêter. GCDMD, levez les mains. On est ensemble, on se sent bien. GCDMD, fais du bruit. GCDMD, aujourd'hui, GCDMD, aujourd'hui, c'est nous, les rois de l'été. Les surprises arrivent et l'ambiance monte encore. Aujourd'hui, on est plus fort. Merci à nos partenaires. Merci au Motoclub de Sensei. Grâce à vous, cette aventure peut exister. Alors ce week-end, tous ensemble, on va profiter. Le DJ se prépare, le théâtre va s'illuminer. Une seule famille, une seule passion. Les GCDMD se battent à l'unisson. On avait dit si on atteint 1000 abonnés, on fait un événement, on se la joue youtubeur. Et bien on l'a fait, on est là. Il y a des partenaires, on vous les présentera dans la journée. Et donc je voulais dire aussi merci à tous mes amis proches parce que ça s'est pas construit comme ça cette journée. Il y a Gaëtan, Mathis, Maxence, enfin bref, il y a tout le monde, particulièrement ma femme aussi Nathalie, il y a la famille Duval des Dubou, là, de Noël et autres. Enfin, il y a tout, ils sont là-bas. Il y a tous ces gens-là qui ont œuvré derrière et qui ont permis de faire avancer ce truc-là parce que ça se construit pas tout seul. Merci à tous, prenez du plaisir, ne faites pas les fous, et puis vous nous direz demain soir. Merci à tous. On a même David Cassoir
pousser le mouvement, je crois que c'est la première fois que je vois ça. Merci également à nos amis dronistes qui sont là-haut. On est bon pour les chauffages, parce que vous allez pouvoir monter sur les motos et puis bonne première session à tous les pilotes. Bon courage et faites attention à vous. Ah, c'est chaud, il faudrait une touche de finish là, non? Vous qui étiez sous le vent, qu'est-ce qu'il y a à gagner? Ah, c'est chaud.
Là on a la photo finie. On va regarder ça. Ah, je me demande si c'est pas Dorian qui s'est jeté de la première. Ah bah on le refait. On le fait. Qui est-ce qui vient avec la liste? C'est ça, allez, toi la liste. Qui est la liste comme ça? Je vais dire la bière, ça va faire quoi? Je vais la donner à madame. Allez, quoi. Alors là, ça rigole plus. Là, on a quand même Anaïs. Faut le détendre le sac. Détendre. Si vous êtes prêts. Voilà, je crois qu'il n'y a pas de temps. C'est pas que vous allez être assez nombreuses les filles. Allez les filles, c'est parti. Allez, on s'accroche. Là, il y a une difficulté de plus 1. Bah, sinon, prends celui-là, il y a moi qui fait. Alors c'est le loup. Alors, on va parler au départ. Donc, les petits candidats, c'est parti. Eh ben Mathéo, si tu veux, tu peux envoyer la musique pour les danseuses.
qu'on soit 10 mecs, j'en veux 10, et on va aller faire une soirée sur la même musique. Des fois, je me dis que je suis quand même complètement con en fait. Toi, le 12e, toi là-bas, viens ici. Ouais. Je porte personne sinon. Ils vont faire apporter peut-être. Apporter. Allez, pas loin là pour ça. Allez, on jette. En tout cas, merci à tous. Et puis si vous avez des déguisements, des choses comme ça, pour l'élection de Mister DCDM, je crois que apparemment il y en a, c'est le cas. Dans une demi-heure, on fait ça sous le hangar. Et je remercie tout le monde et particulièrement les filles. À nous, tu penses que t'es plusieurs dans ta tête? Ah, il y en a une deuxième. Ah, il y a un show, ils sont de chaque côté en fait. Comme vous le voyez là, c'est quand même le président du motoclub de Bayeul. À qui je donne régulièrement 300 balles pour ma licence. Ou 200 là, pardon. Je me demande ce qu'il fait de cet argent quand je le vois. Sous les lumières, oublie le reste, oublie hier. Si on se perd, c'est pour de vrai. Tout est permis, tout est parfait. Corps à corps, Je me pose une deuxième question quand même, c'est qu'est-ce qu'on peut dire d'amis quand on va voir la vidéo? GCDM, on est sur une vague chantier, bonne soirée JP. Ce n'est pas l'équipe de JCDM. C'est parti, les pilotes sont là pendant 2 jours entiers, on va s'éclater. Ça sent l'essence et la liberté. On est ensemble pour partager de l'adrénaline à volonté. Aujourd'hui personne ne veut s'arrêter. GCDM,
pour JP. Pour JP. Faut le mettre en route, c'est-à-dire que tu passes les tuyaux, et ça va donner la pression sur le dernier. Notre JP, il n'y a plus de voix. Et qu'est-ce qu'on est tranquille. C'est qu'il n'y a pas d'eau encore. Vas-y. Ce matin à partir de 6h30, donc elle est potentiellement humide et glissante. On vous demande, comme hier, premier tour, on roule cool les gars. Que hier c'était une journée exceptionnelle, super bien, la soirée géniale aussi. Bravo pour le bon boulot. Bien dire un petit mot, mais j'arrive plus à parler. Là, on fait les petits barbecues pour vous pour ce midi, les gars. Je vais chercher le gonfleur parce que je manque d'air et il va le faire pour moi. Vous allez partir du point de départ, vous restez sur la droite de vos quilles pour chacun notre objet. L'idée, c'est de faire un morceau classique, faire aligner soit 3 pneus rouges, soit 3 pneus verts. Je fais mon petit coaching perso. Nous aussi on a prévu une stratégie. Je pense que pour nous il serait peut-être temps d'abandonner purement et simplement. Oui. Ah non. Ici, autour de la voie, ici. Ah, c'est contré. C'est pas fini, garçon. Allez, tu l'as celle-là. Ouais, si vous voulez, ça, ici. Allez. Les autres qui passent son maître. Oh là là, les pics sont lancés. Il y a Noël qui nous dit que les barbecues que nous avons mis à votre disposition pour cuire finalement ce que vous avez sont allumés, sont frais. Ceux qui sont licenciés à Bayeul, ils peuvent les mettre pour eux. Alors, pour que ce soit plus compliqué, on va vous donner un guidon, puisque c'est une course de guidon. Noël, c'est pas le plus jeune de l'équipe, on va dire. Vous allez sous les ordres de Benoît. Benoît, il va vous faire un truc genre comme ça, comme ça. Voilà, c'est parti. Voilà, attention. Là, c'est parti. Oh, tire, la dernière. Je crois qu'il y a un poulet. On n'a pas encore Noël. On n'a pas Noël. Quelqu'un a plus Noël?
Maxence. Maxence, quelle heure il est? Donc le relais c'est à 14h. J'aimerais bien que vous veniez sur la ligne de départ pour 13h50. Donc avec votre moto, les deux pilotes et les deux accompagnants comme on souhaiterait que vous les ayez pour le passage de Rosny. Premier relayeur, vous franchissez la ligne avec moi. Deuxième relayeur, vous restez à la ligne. Est-ce qu'il y a un pilote tout seul FFM? Est-ce qu'on a un pilote tout seul FFM ou double licence d'urgence? Est-ce qu'on a un pilote FFM qui est tout seul? Ici, en ligne, dans ce sens-là. Premier arrivé, premier servi. Début, c'est mieux d'être là-bas. Mettez-moi en ligne. En travers. Je souhaite la dernière avec tout là-bas. On est prêt, les pilotes ici. Parce que là, il y a un challenge aussi sur la répétition du tête de 79 par Elles sont ramenées, elles sont à l'ombre. Donc départ arrêté et c'est un tour à bloc pour passer le relais à leur collègue. En fait c'est un tour.
sais pas, est-ce que le numéro 58 est encore à portée ou il est trop loin? Le dernier tour de la course de cet équipage, on est bien d'accord? Exactement, il est en première position et c'est son dernier tour qui a été lancé. Allez Maxime, allez. Son maillot pour son camarade qui en a son dernier tour. Et c'est gagné pour l'équipe du 79 et du 55. C'est gagné pour l'équipe du 79 et 55. Vous avez le droit de terminer tout vos tours, il n'y a pas de raison. Vous terminez votre nombre de tours. Eh ben si tout le monde a compris que la piste est libre, moi j'ai envie de dire qu'on est prêt. Parfait! Position, nous avons le numéro 17. Première relayeur sont arrivés dans la zone.
marqué les esprits ce relais parce que moi j'avais jamais vu et je trouve que c'est super. On va faire un truc, c'est que, alors, c'est Motodif, hein, c'est Ludo Mio, il nous a ramené, alors il y a des pantalons de ces gamins, c'est du pantalon Mio quand même, c'est des pantalons qui vont vite. Voilà, ah bah c'est parti, c'est parti. Ça, le porte-clés. On va déployer. Comment j'aurais aimé qu'on pour tout le monde. Ça s'appelle le respect. Merci à ces cadeaux parce que sincèrement, aussi bien la journée de samedi, la journée de dimanche que la soirée d'hier soir, c'était top Cyclo. Encore merci à tous. C'est parti JP. Bien organisé. Super, merci beaucoup. Merci.